Hello, hello. Tahan channel panin ah tuni tak cidam in ah kimu kik thei hi manin ah lungdam mahmah hang ei guai. Tahan panin ah nitak lama video i post pen nitak nai 6 ta i post in ah, ahi zong tun tawm khat khuang mial hak zaw deuh maw, ni hong sau zaw deuh ahih manin ah nitak nai 6 le lang in ah post ding in ah ngaihsun hang. Zingsang hun bel ahih leh zingsang nai 9 in ah post ding hi hang, a ngeina bangin. In zingsang lam bel zong ni khat video nih i bawl man leh cihna hi in ah, tu a beisa siah ciang bel ni khat video nih tua dan i bawl toh zel hi in. Video nih i bawl man leh lah zingsang lam zong post in ah, nih i bawl man kei leh nitak pen nai 6 le lang ah kimu zel ding hi hang ci in ah hong gen nuam ing ei maw. Tua hi in ah tuni tak thu i gen ma in ah, Singapore panin ah Jerry Dim Tawi in ah Singapore dollar 2 hong khak ahih manin ah lungdam mahmah ing ei. In Sia Nung kepeih kong nget ka kepeih overseas pan ka zat pen kingah nawn lo, bank tawh ka sin le ngah ta tun ci in ah lungdam ei. In pawlkhat ten hong pia nuam mahmah, hong pia thei lo zong om, khuasung khawng a vak le hang. Sia ken tua dan bangmah kong piak theih loh hang, na ngah vive mah na ngai ka hi maw ci in ah mi kim tungah lungdam mahmah ing ei guai. Hih Tahan channel tha hong pia mimal khat kim ciat tungah lungdam. Super Thanks hong piate tungah ahi zongin ah, member hong lutsakte tungah ahi zongin ah, like comment hong pia tangtangte tungah zong lungdam ing ci in ah lungdamna thu hong pulak ing. In tuni i gen ding a kong ngaihsut pen US gamvai ahi zongin ah, tu laitak leitung thupiang pawlkhat gen dingin ah hong teel ing. A masa in ah, a sumbawlna vai ah Donald Trump in ah amau kumpi hong sep toh teh, sia a kila ngei ngiat lo, kilem taka na sem khawm Canada te tung zong a sia pen 25% le 35% kikal dong a lak hi. Canada te tawh kilem theihna om ngiat lo ahi in ah, a tawpna Mark Carney nangawn pen new partner maw, kipawlpih thak zongin a Sen ngam nangawn dong hong tung Mark Carney hi. In Sente le Canada te hong kiho theih takteh US te zong tawmkhat hong lunghimawh kik hi ding hiam kigen thei lo. February kha 11 ni in ah Canada te tungah sia lak ding hi lo hi ci in ah US gam a tua House a maw, auh lotdaw i cihna lotdaw ah vote na kikhia in ah Canada te tungah sia lak ding hi ci a a ut pen vote 211 hi in ah, sia lak ding hi lo hi ci a gen pen 219 hi. Tua in US ten Canada i vengte tungah sia lak pen hoih lo hi ci a vote a khia lam ten zo in ah, tun tua House panin ah Senate ci in ah a thet lotdaw ah a sawt lo a vote hong kikhia to dingin, a tawpna Donald Trump in ah letmat hong thuh ding a, Canada te tawh sia a kilakna uh pen US ten hong back kik kha mai ding hi. In hih tua vote a kikhiatna sungah Republican Donald Trump i party te lam panin ah mi guk in ah tua Canada te tungah sia lak loh ding hoih hi. Donald Trump i tua dan a a nasepna in ah sumbawlna haksa sak hi, kizopna hong nawngkaisak hi ci a maw, a ngaihsun lam a dim a, Republican te mi guk in ah Democratic te tawh kipawl in ah vote khia khawm hi. Tua in amau a genna tua pen Donald Trump i zawhna hi mate, Donald Trump i amau i ut bangbang a bu cia maw, a nasep gawpna a kicontrol zawhna hi ci in ah na na gen uh hi. In Canada te le US te i sia kilakna zong tua 2026 ah tua dan a hong paisuak le pawlkhat hong kiam ding hi. In 2026 kipat a i gensa mah bangin ah sia lakna tawh US ten leitung pen a deih bang a pik ziauziau thei nawn lo ding cih hong hi ding hi. Sia kilakna tariff war pen a khawl siang ahih loh hangin ah a khang nawn lo ding hi ci a zong kum kipat a i gen hi in ah Canada te tawh zong hong man phot ding hi. Ahi zong US te tungah tua zah mah nong lak uh leh hong pia nung ci a, a thukim ngeute ci mai ni, a khukdin ngeute bel US ten a ne tum hi ziau in ah, tua lo a thuak tentante peuhmah le US pen tai kidemna tua zah hong taikhawm nawn lo ding a, nidang a bang a maw, nuamtak a sum kizuak sum kileina lamah hong pai thei ding hi ci in ah Canada te vote khiatna gen ding hi hang. US te le Canada te i tua kizopna ngah bawl thak uh lei thak Gordie Howe a kici pen tua 2026 kipat lama hong ding a gen khin uh hi. Canada te zongin vai siang khin ta in ah, Tua February kha sung khawng a hon zawh ding a kigen pen Donald Trump lungkim lo in ah tua lei pen kihong lo ding hi, ci a Donald Trump in ama social media gen ahi ve. In bang hang hiam cih leh tua lei a kilamna ah a sum a pai a bei khempeuh pen Canada te sek hi mah. Canada a te hi mah in Canada gam le US te Mexican maw, tua a kizopna nga a kibawl hi. Ahi zong a tua lei a kilamna ah a kizang sik te ahi zong in ah, steel te ahi zong in ah tuate pen Canada te a bekbek kizang hi ci a Donald Trump in mawhna zong ahi ve. In cihnopna US te i sik zong tua sum mun a kizang ding, US te i van zong kizang ding in, US ten a van khawng ding cihna hi maw. In tua lei golpi a kilamna sungah US te a kizang kei hi, Canada ten ong nek tum hi, amau met nang bek a na sem hi ci in ah Donald Trump in hon loh dingin gen hi. Ahi zong February kha ni 20 in ah Mark Carney le Donald Trump kiho in ah hih lei bawlna ah maw sum a bei dollar 4.7 billion pen Canada te sek hi mah hi. Ahi zong in ah US te iron te ahi zong, US te steel te ahi zong in ah kizang hi. US gam pan in ah nasem mi nangawn kicial in ah US te tawh kisem khawm hi, tua ahih manin ah hih lei pen hon ding kisam hi ci a gen hi. In Donald Trump i ama gamtatnate pen ahi lo lo a khel nono om hi. Tun tua lei kibawl khinta, man khinta, lei kihong hi leh US te zongin tampi phattuamna ngah ding, Canada te zongin phattuamna ngah ding. Sum bei teng bei khinta, vai khempeuh man khinta. A Mexicans, amau US gam i cih pen Donald Trump in zahzah bel vaihawm lianlian lo ci nei maw, state ah major ahi zong hih governor te khawng om ci leng. Tuate zongin hih Mexican tawh Canada te kizopna nga kibawl thak lei pen bangmah thusia om lo hi. Canada te zongin a mong langkhat, Mexican te zong a mong langkhat, amau a guak ci om lo hi, hon ding hi ci a gen khin. A zong a Donald Trump Canada te tungah khauh pau, lungkim lo. Amah pen strong man maw, a thahat pa ahihna lak khe nuam den. Kei thu lo in ci hi den in ah. Tua tawh tu laitak a man sitset 4.7 billion man pen kihong ding le kihong lo ding kigen thei lo hi. 2018 a lam uh hi in ah, 2026 a hon theih ding dongin ngaihsun ahih manin kum 8 sung a lam uh hi. In Donald Trump in koi danin hong khentat ding hiam kigen thei kei. Hong bel hong hamtang sam hi cin ai phial zongin ah, tua dan a thubuai, media headline ci mai ni, leitung ama thu a kigen nang mah, tua dan hong sem to zeuhzeuh pa hi. Tua ciang tua February kha 11 ni a, tua Canada te tungah siah lak loh ding tawh kisai vote a kipiak ma lian in ah Donald Trump in bang gen hiam cih leh, tua that vote against tariffs will seriously suffer the consequences come election ci in ah. Mai a hong pai ding kiteelna sungah Canada te tungah siah lak loh ding lam a maw, kei langkhat lam a ci ni, siah lak loh ding lam a vote a piate pen hong tung ding kiteel hun ciangin a thuak mahmah ding uh te maw, seriously suffer ci hi ve. Thuak mahmah ding uh te ci a Donald Trump in gen ahi ve. In Trump in pen ama i Senate panin ah mi pen a deihna om kei leh a kisap le zong ama kumpi thuneihna tawh khawlsak theihna ahi zong buaina tampi piangsak thei ciang a, kei lot tawh a mat teng peuhmah in ah kei lam a pang un ci a khiat hi. Ahi zong hih US te le Canada te kikal ah tu laitak ama i deihna lam in hong lel hi. Tua ciangin ah Donald Trump in ah February kha 11 ni mah in ah hih US Pentagon galphualpite i meitha zat ding pen kuel maw, meihol bekbek, suang meiholte ahi zong tuate bekbek lei dingin ah Donald Trump in thu na pia hi. I'm directing the Department of Energy to issue funds to coal plants in West Virginia, Ohio, North Carolina, and Kentucky to keep them online and keep those plants open. That's why I'm also pleased to announce that in just a moment, I will sign an executive order that directs the Department of War to work directly with coal plants on the new power purchasing agreements, ensuring that we have more reliable power and stronger and more resilient grid power. And we're going to be buying a lot of coal through the military now, and it's going to be less expensive and actually much more effective than what we have been using for many, many years. In tua World Economic Forum, tua UN khawng ah zong Trump in a genna sungah mate, US te meiholte pen beautiful, clean, clean coal ci se in ah, hoih mahmah a siangtho meihol hi ci a gen hi. Leitung bup in meihol zang lo ding, meitui tamzat lo ding, a hi theih laiteng green energy zang ding, solar te zong in ah, electricity te zong, tuate zat ding a, gamlian gamthat diakdiak teng a thu kimu hi. A diakdiak leitung a huih nin tam a khahkhia penpen, van bawlna phualpi Sente, tua ciang India te, US te, Germany te, a diakdiak amau teng hi in ah, tua teng bek hi lo ci mai ni, leitung gam khempeuh in zong 2016 kum in ah Paris gam piantit khuapi ah tua green energy zat ding thukimna a bawl uh hi. 2026 April kha in ah a thukimna bangun New York khuapi ah, US te i khuapi ah ci ni mai ni maw, US te i mihau khuapi ah mimal a kihel mi 196 bangin, kumpite zong, kumpi tanga paite zong, tuate tawh thukimna bawl a green energy zat ding a thukim uh hi. Ahi zong 2025 panin ah Donald Trump in paikhiat ding hong gen in ah, 2026 in ah US te i Pentagon in coal bekbek maw, meihol bekbek manlang taka zat ding Donald Trump in ah order na na pia hi, executive order na na gelh hi. Green energy pen ci mai leng US ten tua zahpi a zat zawh sawm nawn lo uh. Amah i kidempihte tawh tai kidemna zawh ngap lo ahih manin ah, meihol le meitui lam ah hong pai in ah, US te i nidang pek pan a buaipihna khempeuh en le hang, meitui a piangna teng hi citciat hi. Venezuela tua 2026 ah, Iran 2026 ah, tua ciangin ah, Russia zong Donald Trump in khaktan a cih hang a, Russia te tung pan na meitui lei kei un la, US te hong lei un ci a mate, India te khawng ah a na genna hi in ah, meitui tawh kisai pen mei a kuang thei mei thazatna US ten hong hanciam pha mahmah ding uh hi. In tua mei a kuang thei mei thazatna hangin ah US te i sum pen dollar 1.3 trillions, 1.3 trillions i cih pen billion 1300 hi. Billion 1300 bang a nuamtuam dingin lamen in ah, mawtaw hong kibawl naknak le mawtaw thakte khat ciangin ah dollar 2400 kim bang a man kiam zo ding hi ci in ah Donald Trump in a tuar ahi hi. Sum tampi nuamtuam ding mawtawte a man tawmno bek a kizuak zo ding cih ngaihsutna tawh hih green energy lam zang lo in ah meitha lam zang ding hi hang, mei a kuang thei meitha lam zang ding hi hang ci a Trump hong kipan to ahi hi. Tua ciangin ah tua hih NATO te mate Security Council, Europe gam lam bit nang a om theih nang European te le NATO te i kam kikup khawmna lianpi a bawlna sungah US te i gal makaipipa, Department of War a Secretary pa Pete Hegseth na na pai lo hi. Tua pen NATO te sungah dotna lianpi suak hi. NATO pen ci mai le hang US te makaihna hi in ah, Donald Trump tektek bel pai kul lo phial. Bang hang hiam ci leng galvai hi zaw ahih manin ah, gal lam a department pan a mate makaite pai le ahi thei hi in ah, ahi zong tua mun ah Pete Hegseth hong pai lo ahih manin ah, NATO te tu laitak zawngkhal kisa mahmah uh hi. In hih European Union, tua NATO i cih sungah bel US te a ut kei nak le European Union te makaih hi phial le lai ve. France te ahi zongin ah, Germany te, UK te, amaute khut sungah hong tung ziau ding hi in. European Union te i laisuahna sungah tua tai kidem thakna peuhmah ah sumbawlna lam hi ta leh, gal lam hi ta leh, i zawh kul ding hi ci a lai a suahsakna sungah Russia, China, US a thumin pa hi. 2026 ma hun limlim European ten US pen a sung thu in a kidem khinkhian ahi phial zong ci mai ni. Tua dan a media khawngah US te pen ei tawh om khawm nawn lo hi. US te zong ong lausakte hi, US te i dem kul ding hi cih dan peuhmah gen ngei lo phial hi, kimu ngei lo hi. Ahi zong 2026 ciangin ah, China, Russia te zah mah in ah Donald Trump min zong Europe te i media te sungah hong kigelhkhia hi. Hih Meloni te pawl, Italy pan a PM nu Meloni te pawl ahi zongin ah, Germany Chancellor Merz te ahi zongin ah, France te kumpi Macron te ahi phial zong, UK te PM Starmer te khempeuh amau thu kimu in ah, no time to lose maw, lelhna hun om nawn lo, Europe gam pen van bawlna phualpi suaksak kik ding. US a dan lian mah, India le hih Indonesia le China khawng bekbek pan a van kibawlte tuate la a tuate tawh nisim innsung vanzat kicingsak cih pen piang thei nawn lo hi. Tu-in ah Europe gam pen vanbawlna phualpi suaksak kik ding, galthatna phualpi suaksak kik ding ci-in ah a zawh dingte min a gelhna sungah China, Russia, USA a thum in a pau hi. In Europe te Security Council bel nasia takin hong kizom to lai in cin, tua munah Russia te vai ahi zong, Ukraine vai ahi zong, US vai ahi zong hong sem ding uh hi. Tua ciang tua NATO te i makaipipa maw, General Mark Rutte i genna lian a bel Greenland vai a vaihawm ding galkap zong a tuam in ah kiphuaihsi ding, tua a vaihawm ding galkap kipawlna zong kibawl ding hi ci-in Mark Rutte in gen hi. Arctic Sentry leverages the strengths of the alliance by bringing together NATO and allied activities in the High North into one overarching operational approach to the region. Initially, it will bring together exercises like Denmark's Arctic Endurance. In Greenland vai pen US ten ko thatang hatna mah tawh la mai thei nung ci a gen. Tua pen tu laitak a dai tawh kibang hanga Russia, China te tawh US te buaina khat peuhpeuh piang leh US te in galbit nanga Greenland pen kisam. US te in Golden Dome te pen US gam sung a koih sanga gam nawl a koih nuam zaw. Missile te kapkhiat nang a hoih penpenna mun ahih cianga tu laitak a dai tawh kibang hanga mailam a US ten kisam kik kha thei. Tua pen US ten hun khat peuh teh lak ding hong sawm kik ding hi ci a, hih Europe lam ten zong nana ummawh hi mai ding ci ne. Tua hih Greenland vai a vaihawm ngiat ding kipawlna neih dingin zong General Mark Rutte in nana gen hi. Tua in US te le Europe te phial zong US te le nitum lamte i thudama kidemna pen 2026 panin ah hong kipan ding hi. Tua ciangin ah Gaza lam gen kik pak lehang Israel le Hamas te buaina Gaza pen a kilam kik ding Donald Trump in a pan nuam ta hi-in ah, tua February kha thu kikupna sungah US gama kibawl ding thu kikupna sungah tampi hong kitel ding hi. Tua sungah pai dingin ah Asia gam lam panin ah kumpi tampi zong kiging khin ta, Vietnam te zong hong pai ding hi. In Vietnam te le US te pen amau i sumbawlna lam en pak lehang US ten Vietnam gama van a zuak zah le Vietnam ten US gama van a zuak zah a kituat kik ciangin ah Vietnam ten US gama a van zuak uh tamzaw in ah, a dollar in hi leh dollar billion 134 kim bang a met ngah zaw hi ci-a 2025 sungah kimu hi. Tua in US ten amau i van bawl pen leitung bup ah hong zuak ding hong haksa maw. Mi kiang pana van a pai a ne dinmun a hong om takteh Vietnam te tungah siah 40 lak dingah Donald Trump in a lausak hi. Ahi zong Vietnam te tawh hong kiho in ah Sente tawh tua ci tua ci ding ci hong hih teh 20 ciang a koih in ah tun tua New York, Washington ah hong zinna panin zong US te le Vietnam te i sumbawlna ahi zongin ah security bitna lam om theih nangin zong thu tampi hong kiho ding uh hi. Tua ciang Indonesia te zong in Gaza a ding pen galkap 8000 puak dingin ah tua 2026 kipat ah hong thukim kik uh hi. Indonesia ten pen a cil limlim in ah US gamah Gaza a ding galkap 20000 peuhmah hong pia nung ci-a Indonesia ten a gen hi in ah, ahi zong US te le Israel te tawh ahi in ah phial zongin ah tua Gaza gam sungah buaina a veng loh ciangin ah ka galkapte hong puak ngam kei nung, gal kikapna khat peuhpeuh piang henla thau ging kha zenzen le ci-a lunghimawh ciat uh hi. In ahi zong tu laitak pen Indonesia ten galkap 20000 a cih panin ah a langval khiam suk in ah 8000 ciang pen hong puak ding hi ung. Tua sungah medical units, zatui lam galkapte le engineering ci-in ah, ship engineer i cih mate, tua engineer lamte tampi hong paisak ding hi ung ci-in gen hi. Ahi zong Turkey tawh, Pakistan tawh, Indonesia tawh hih teng thum in pen a kician taka thu a gen in ah tua Gaza kilemna pen Palestine mite i hamphatna a kiamsak ding, Palestine mite buaina a piangsak ding ahih leh kong galkap pen hong puak lo ding hi ung ci-a Turkey, Pakistan, Indonesia hih tengin thukim a na gen hi. Saudi Arabia tawh UAE tawh hih a lutuam gam pawlkhat in zong ko hong puak zo nai kei nung, tua dan ah na gen ningniang hi in ah, tua February kha 19 ciangin ah koi gam panin galkap bangzah lutsak ding, gam khat panin ah galkap bangzah lutsak ding, koi gam teng panin sang ding cih ahi zongin ah hong kitel ding hi. In Pakistan te, Turkey te, Indonesia te, Malaysia te, Saudi Arabia te, UAE te, Qatar te, tua khempeuh a vekpi a Muslim gam pian vive hi in ah, tua ten pen Palestine gam khat a ngah theih nang lunggulh in ah Donald Trump tungah pressure piak cih tak a piate hi. Nong na tua cih kei uh le kong galkap hong puak kei nung, nang i BOP sungah hong kipawl kei nung cihna mun dong a mate. In Trump i BOP sungah a kipawl i cih teng lian zong lah tua dan nam teng hi lian in ah, a Christian gam zaw deuh ai theih dingin hih nitum gamte bang hi leh Donald Trump i BOP sungah kuamah a lut tu ciang om nai lo hi. Italy ten nial, Canada in nial, France in nial, Germany ten lut ding gen nai lo, UK te lah lut lo. Tua dan a sapengte hua lam gam limlimte ci mai ni. Trump i BOP sungah lut nuam lo in ah, ahi zong hih mivom nam lutuam nam teng pen lut cih taka lut in ah, Israel te zong lut hi ci in ah, tua Gaza vaihawmna sut ding sungah Indonesia te i galkap 8000 a puak nading vai le tua vai mah tawh kisai a Vietnam te US hong pai nading thu a gen hi hang. Tua hi in, President Trump bel mate kumpi hong kahtoh ciangin ah, aman a ut banga na khempeuh a piang ding sa kha hi ve, over confidence i cih zel dan a, a kimuanna level pen sang lua mahmah in ah, US te pen tua laitak ko na hih le hong piang lian ding hi, ko ci le hong min hong mang lian ding hi cih ngaihsutna na na nei kha in. Russia le Ukraine bang pen ken kumpi sem leng ni khat in kilemsak ning, Putin hopih ziau leng tua Putin in kei thuang nial peuhmah lo ding hi cih khawng ah aman over confidence maw, ki-upna na na tam lua in ah, a hun a cin taktak ciang a pen Putin in kimuhpih lo hi lo. Phone tawh kihopih lo zong hi lo, kihopih mah, kimu mah, khut zong kilen, an zong ne khawm, sabuai tungah zong tu khawm hi napi in Putin in Donald Trump thu na mang hiau lo. Tua pen US te dinmun maw, Donald Trump i dinmun ci zaw ni. Tua ciangin ah 2025 kum lang khit deuh khawngah Russia te lamah nuclear tuilut tembawpite nih hong paisak ta ing, Russia te na kidop kei uh leh cih khawngah gen in ah, Russia ten tua US te tuilut tembawpite hanga lau dingin Russia Ukraine gal ah oih khial mawng ei, US ten bel hong nuai takpi khan ci ei ci a, a step back dinga Trump in na ngaihsun hi ding ahi ve. Gal tuilut nuclear submarine te paisak ta leh Russia te na na khawl kik lo. Tua pen Donald Trump in ah amah i over confidence tua khat na na om hi. Amah le amah a kimuan luatna pana a bangci ding ia a ngaihsut zah a piangsak zawh lohna maw. Tua ciang Sente hi leu la, Sente zong siah tua zah bang kila ding hi ci lian leng pen, Sente pen US mai hong kiniamsak lel ding hi. Bang hang hiam cih leh Sente i sipuai pen sumbawlna pen US lo tawh haksa ding hi. India zong tua bang lian mah hi ding hi ci a, pheksa nuai lian takte India le Sente in deihtak na na nang Cinte in ah a tawpkhakna US te mah in ah Sen ahi zong India i tawh ahi zong kilemna a ut masate hong suak veve uh hi. India Modi bang Donald Trump kiang a hawh lo, lam bang ngiat lo, Canada tung khin pen US a paisuak lo a ciah ngeu pa hi. In US te mah India hong pai in ah kilemna hong bawl, Trump zong Sen gam ah hong pai ding. 2025 zong Sente tawh Trump in kimuh ding hong hanciam, hong kimu. Tun zong amah mah Sen gam ah hong pai ding. Tua dinmun hin sumbawlna lamah zong a kawng cici a ngaihsut maw. India le Sen pen thakhat thu a hong zo lian vat lo. Tua ciang hih NATO te zong US te lo in bangmah hi kei. Hih NATO pan US te kipai khia lel leh NATO te bangmah ding zo nawn lo ding ahih teh NATO ten ka cih bangbang hong pia buang in teh ci a na ngaihsun hi kha thei ve. Greenland pen hong la ziau ning, Greenland pen US te a ding hi ci a hong pai takteh NATO te in le hih Europe gamten tua bang hi tuan lo hi. US te pen a thahat pen man mah hi. Ahi zongin ahi leitang pen US te kipia zo lo ding hi ci a deihtak a hong nang tel ta lo. Tua hi ci a US mah in zong Greenland pen a laknopna pan a tu laitak dinmun ciangah hong kileh kik dinmun om. Tun Canada te khawng tawh buaina zong, buaina a pan pen Donald Trump, siah lak ding a pan amau. Ahi zonga tun vote kikhia inah US tenah Canada te tungah siah i lak pen khial hiang. Bangbang le lak nawn loh ding, Senate pan hong kithukim dingin US te le Canada te siah kina nawn lo hi cih letmat pen Donald Trump in hong thu kha mai ding ahi ve. Tua pen Donald Trump i dignity maw, amah i teihkha khat a kiam mahmah hong suak citciat ding. Amah in paninah amah mah in khiam, Canada ten va thum kei, bangbang le no tua dan hi leh hi thei kei, a va ci lam hi loin US White House mah pana kikhentat dingin ko i kong sep uh pen khial hong in a tun kila nawn kei ni ei ci a, US te mah hong pau masa ding. Tua pen Donald Trump in a pua zo ding hiam cih dotna tua laitak a om ahi hi. In tua lo hi, 2025 khawng a i gen theih mah banginah Donald Trump in a zawh dingte pen nuai giat lauhuai mahmah. Ahi zong a zawh loh dingte pen Donald Trump kidawm. In i zawh kei ding le phin het loh ding tua laitak a kisam penpen Europe te ahi zong China, India te nangawnin Donald Trump pen a thu a nang tentan uh hi bekin kampau kidawm, gamtat kidawm uh. Ama hehna koi tungah tung ding cih pen kuaman gen thei lo. Kamsiatna lianpi tawh ci ding hiam, tua hi kei leh US ten a gelsa siset mah bangin ci ding hiam, Venezuela tungah tu lian. Venezuela gam pen US khut sungah kum bangzah hiam khat hong om ding, a kumpipa kiman hita. Kumpipa kiman cih bel gallelhna khempeuh a level sang pen gallelhna hi. Tua hin Venezuela hong kiman manta, Cuba inah a gam keu ding hita. Meituite lut nawn lo, Cuba gam sung pan mi tampi pusuak ding kigel khinta, kial zong tung thei dinga kilamen. Tua cianginah tun a buaihuai laitak pen Iran. Iran zong Donald Trump in do ding a khentat vang lak le pen hong zan kha mai lel ding. US ten gal deih lo, a hiang a deih loh zawk kan lai pen gal do hi a, gal lel hi ding, tua pen deih ngiat lo. Tua ih ciangah Iran pen US ten nuam taka bel, Venezuela zah a bel nuamsa lo ding, haksa ding. A hiang Iran pen US ten a zo lah ding hi lo. Tua ih ciangah cihnopna kinang tuak ding uh ahih ciah Iran pen siat pia sia mai thei. Tua hong comment khat in hong comment na pen hoih ka sak mahmah. US ten pen Iran kap nuam lo ding hi ci ve Donald Trump in. Bang hang hiam cih leh Donald Trump in Iran kap zenzen le economic crisis, sumbawlna lam a haksatna pen US gam sungah zong piang lian ding, US mipite zongin tuang gal pen a deih lo ding, support lo ding. Mipi in support lo ding, gal hanga sumbawlna leitungah buaina tampi piang ding, meitui man khang ding, US gamah zong sumbawlna haksa ding, leitung bup haksa ding ahih cianga midterm election ah Donald Trump in a ngah ding lamet huai nawn lo. Tua siah lak khawng zong, Canada te vai khawng zong, amah i Congress sung nangawn a lelh mah banga midterm election ah pen lelh lawh ding Iran kap leh. Tua ih cianga a kap nuam phial zonga pen midterm election a zawh theih nang, mipi favor ngah theih nang pen kap lo phot a a om a kul ding tawh kibang ta. Tua ciang a zenzen in Trump in a kap phial zongin ah midterm election ma teitei in, tua ih kei leh hun tom pen sungin Israel le Iran kido pen ni 12 kai a ve, 2025. Tua dana maw, ni 10 khawng, ni 20 khawng tawh Iran zahzah vai a siangsak zo hiam? Tua hong thupi mahmah ding. Kap dingin ah ni 10, ni 20 a vai siang lian hi leh zong min pen support veve kha mai lai thei. Ahi zong ni kap lian dingin kha khat kha nih tua dan hong kai to peuhmah le pen Trump in midterm election ah kitelna zawh ding pen a ya khai nung maw, upmawhna pen tawm mahmah. Tua ih cia Trump in pen kap nuam lo ding hi cia kingaihsun ahi ve. Tua hanga man zong kam kihona tawh thukimna khat peuhpeuh a piang zo hiam cia ngak lai. Ahi zonga tua kap lo in koih leuleu hi lala Iran te nuclear nei lian ding. Amau i genna dan hi leh kha khat kai nawn lo ding tua zah donga Iran te nuclear neih ding nai. Nuclear nei khin lala kikap ngam nawn lo ding. Iran te nuclear lawn thei ta. Iran te pen a lungsim uh zong hong kikhel pak lo ding ci mai nei. Kum tampi tua makaipite khawng a sih khit khawng teh a Muslim thupom zia a uk nawn lo khat khawng pai dingin US te khawng tawh kilawmtakna hong bawl kei buang leh US te ngal ding cih pen zaza phial ci ni, zaza phial muhsa i cianga nuclear a neih ma la kap nuam ding. Kap le la Trump in amai kumpi tokhom pen len zo ding hiam kithei lo ci mai ni maw. Midterm election a Donald Trump in lel le bel amah kumpi haihna pan khawl ding bel hi lo. A hiang mi deihna ngah nawn lo pi a kumpi sem lai pat ci i teih kha pen om ngiat lo. Tua midterm election pan a lelhteh kumpi pawlkhat pen khawl le lai ve, kei hong khawl ning in, bangmah le Congress sung panin ah, yayi maw. Tua dan acting president khat kitel un la, kumpi kitel un a cinteh, nationwide in maw, gambup a khat vei kitel ding, tua dan a tuakkhia lel pawlkhat om ahi ve. In tua Japan te i PM pa Ishiba te pawl bang midterm election pan a lelhteh bangbang le kei tuak ning ei ci amau mipi deih nawn loh tawh kumpi sep sanga pen tuak leng vai siang a ci pawl hin. I gen nopna Trump in midterm election pan a lelhteh amah tuak ding bel hi lo napi in mi deih nawn loh a kumpi tokhom tung om cih pen etlawm ngiat lo ahih cianga midterm election a pen zo nuam ding. Tua zawh nop le Iran vai pen ngaihsut pia ngaihsut kul, Taiwan vai pen a ngaihsut pia ngaihsut kul in. In amai overconfidence maw, kimuan luatna tawh hong kipat gawp pawlkhat in pen Trump le US te mailam pen tawmcik khat haksa sak ahi ve. Tun tua le Canada te tungah siah lak nawn loh ding, Senate panin ah, House panin ah kiconfirm khinta, US ten bembem a koih kik khinta hi teh a ngeina bang lo hiam? A ngeina hi lel ve, bangmah supna om lopi kum khat kilem lo pakin tun kilem kik ci-a kingaihsun khat hi ngai ve. Ahi hang a ngeina a bat kik nawn lohna pen bang hiam cih leh Canada te le Sen ten kilemna na bawl ta, US te tungah muanna pen na na kiam khin ta. NATO ten US a muanna kiam khin ta. Tua Greenland pen US ten a la taktak ahi sam lopi a ngeina mah a bang kik ahi ve. Kici nuam khat hi ngai ve. A ngeina bel bangmah a leitang bel kila kei mah. Ahi hang mihing lungsim sungah hih US te pen hi khat ni teh i gal a suak thei hi cih mi i muhna sungah na na cian kiukiau thei in. Tua i gen dana EU ten lai a suahna sungah China, Russia, US a thum in ah dem ding kul hi cih dana mate, a piai bet maw, kidempihte dinmun a mi na na koih ta uh. Tua pen a supna hi in ah, hih channel pan i gen theihsa mah bangin ah, hard materials maw, a kimu thei lam a bel Donald Trump hun sung pen met vat kha ding a, ahi zong soft power, mi tawh kipawlkhawmna le belpawl hauhna, kimuanna lam a pen tampi Donald Trump hun a US ten theih loh kalin a suplawh ahi hi. EU te le nitum gamte cih gen lo, US te tawh kum tampi a semkhawm Israel te nangawnin amau le amau din zawh ding gel mawk uh hi. Tua pen Donald Trump i kimuang luatna tawh septohna hi in, Paris Agreement cih khawng leitung kumpi teng kithukim kizang thei nawn kei hi. Green energy tawh bangmah leitung phattuamna piang kei, leitung lum semsem na ci uh pen mihaite i thumuhna hi cih khawng ahi zong, hih UN kipawlna pen leitung bup kipawlna hi in, ahi zong hih UN ten pen thu a khentat teh a mana khentat ngei lo ahih teh UN tungah sum na pia nawn kei un la, UN te, US te pai khen ung cih khawng. Tua pen Donald Trump i paizia hi in ah, Donald Trump hun khit a US te le leitung i hong kizop nang pen, kei bang a hak lai hi, a mu nuam hi ing maw. Kua kumpi hong kahto ding hiam? Leitung te tawh kizopna sabuaihuai mah UN khawng mah hong tu kik ding hiam? Tua ahih kei leh ko guak mah, US te guak bek mah ka pai zawh tantan un pai tentan nung. Donald Trump i bawl Board of Peace mah maw, leitung bup gam kumpi khempeuh man hong join un la, UN zaw bel bye bye hi ta hi, ci-in ah hong pai tan suak hiam? Tua ahih kei leh Trump i kumpi a Donald Trump mahmah a kipan leitung i thu kikopna sabuai lam mah hong ciah kik ding hiam cih pen a theihna huai mahmah khat hong suak ding hi. In Epstein vai tawh kisai khawng zong amau i tua thuman zum a makaipinu Pam Bondi le amau i Senate tate a kinial setset uh ahi ve, deihtak a kici setset in amau i kicih setsetnate pawl Trump i administration teams te i nasep dan le US dinmun ahi zongin ah, a tua mindamin a gen toh man le gen ding hiang. In tuni gen pak teng bel ahih leh Canada te le US te i thu ahi zongin ah, NATO te i mate Europe a Security Council ah US te thunei penpente hong pai lohna ahi zongin ah, thu pawlkhat tuni tua ciangin a khawlbawl ding hi hang ei guai. No i muhdan ngaihsutdan comment ah ong gen nuamten ong gen unla. In hih channel panin ei gen a tamzaw pen tu laitak thupiangte le mailam a thupiangte le ei tongtat ciatcia mai nei maw. Ei muhna i gente bel kei mimal muhna bek hi in ah, kei muhna pen a man pen, kei tongtat ciat pen a man pen cih bang hi lo in ah, kei muhna ciang ong hawmsawn hi lel ing ci-in ah zong ong gen nuam ing. Tua ciang ci ni leng guai, lungdam ei leh.